Hello guys, sanyo hay lam suku norong no ani channel enke so norok tini ni ani blog enke to thumbnail title no gina samani tongkhana tabuk enke ang mui songna naibmani hoitese blog start khaijak sio tangai enke blog khaijaya bo onek palagui tongya di bang guys enke so norok ani blog rok naina da mwsungui tongkha asuk din rong logui kisa comment khai sadi tabo hingke ang kisa mui songsinai ta mui songnai hingke to norok to nugui tongnai naitung di kaithak jora tei logi rwui ani blog hingke so kisa thok kitsa kom wngui thanga ang bufru hingke bo kisa kwbang wngjagai thango bufru hingke bo kisa kom wngjagai thango dong so norok amoni kisa ignore khairok sidi hingke fulkobi bai bandakobi oh sorry mistake bandakobi ya alu bai fulkobi si hingke tabo ang waise no yang khe blab khe kolmang no joto no je mosla rajak tongmani abono yang phlangui khe bai sinai abo to asuk sana nangai hai diba na norok boto sibu hingke kisa kholobui rikha kholobui rimani pore hingke no yang o naidi tamjani saimanya do ang munglai maya haifano ang mo ano gerakhai thokjago mungkhe maya do ang ani mungrok maya ko ang koyekta no mano haifano abo hingke desi ani mung hingke ang mano do undi arok hingke ke ang mung maya wngui thango abo hingke ang pura tesa khulogui yakanai kolui yakanai naikha kisa mane moji ranai ta amte haike kholobui tonwi no moji rwnai ang do tangui norok ani blog rok phaia hinui rok uansugui tongkha ang saimanya ani blog je nai tongnai rok sob somoi regular nai tongnai rok hingke to uansukmani mankha na ang beyang kumai thanga hinui do manrok hai wngkha na ang pura kumajak hingke yang hingke eko awan bora bangui chana hinui naimani ang to chayo bosa ta angkhai awan bora simi chakha ta hingke ang tangui blog phaia hamale norok no kaisa kok sai khana rwmano ang mane yang thango yang himo abo baade to ani tei kunu kwrui hinmano santaikhe hingke ang kisa save selo rwbla blog khainani blog khai khaio do mane edit khaijak ya ta abo hai wngui tongo blog khai kwbang mano ani oro klaijak tabuk mane bekar klaijak hinmano ta chini borok rok hinjaya diba lekha pora tongui ba haini bekar klai tongbai o chakiri maya hinjamo hai ta ani bo blog khai tongo haifano bekar klaijak mobile o klaijak ta youtube rogo rijak ya hingke ang kisa bisi rok ni bagui no video rok phaia wngui tongkha hingke norok aste aste mo blog o tang norok no saya do surprise kok kaisa tongo hingke norok next blog rogo khwnai pan manano haima tongo tabo norok ni asuk confirm khe sayako ang tabuk pura mane surprise kok tongo norok ni bagui yang hingke to tok bahan mosting tok bahan baja khai tongmani ang omo hingke ani bagui khaio do ang tok bahan baja borok hingke mane desi tok rathajak tongo desi tok chanai ang hingke desi tok chaya polti chanai hinui ni polti nakhata hello guys tak hingke bazar thang tongo mane bazar thanani bagui khari tongo tang dibo koitha jani bazikha time rok naitong ya phungni simi thana mani phungo dak thana mani ga shere bo klai tong bla ga man ga thangse gari nokgan ona singleya oles gana thangai ang sana hin tong mana kuwa pok thangkha oles gana thangai gasar sinake bola khaija balok sukha tini kisa bola khaisinai school ni
Sana hospo bakın İstanbul'da. Kala bari tongte kala bari guys. Kala bari ne give rok panya bagase bazar tangan nayo. Gatai tam panya no phune gi tonga. Kisa. Narong ni bagai kaisa surprise tongo. Nai tong gisa sakani block. Bol kaje apa besut balukang. Selero. Jalan na mati rok bai. Hotspot. Tin. Eko makhe sin parani school. Go ro thang kan kan ta bu sakon hi tong khang kana ar khaina college. Degree college ro khu. Setrawa ha paksal utong mo. Di bakka parro ka no. Ready rokong baca guys ang bazar thangmani norno phono ke mali ang bazar blocks khajaliya tam paikha bo phono jagliya kun paliya ang regna set kaisa stubu gete kun tubliya ge je nangmani naino thangmani o mani hinke mamuliya mane ke ang lehenga surinani bagai Fis pain thangmase hinge o net ang jana thukjakman net pai thangka tikisa se din meter stong siu hinge ka ba ang bukung ro moto to kha hinge abo ma pai boli hinge bini blazer paina thangma bo abo sungje color naimani o color mali an bagai sungma pailiya hinge rekna simise tui phajak siu gete gift to khang ta kala ba thangman bagai ready pakhang Omo dress 1 year ni bisi kaka 2 bosor se kai tongkhana ekbar phana kaya khu ke te burule kanjang nai pa morok hne kan siwano tini wasa hne kan nai mani ganor no kaila bari thangai malanya jo norok bai tang hinka lama to andro gundra ya de bataw horung kha hinke video to khaima galak lama to aro thang wasa ben malanya norok bai nai tong ni se sagani blong no Mobile ko te mo halka color mo suno hare
Hingke so norok nugui mankana bui bwswk bwsalai tongo aro hingke borok no hingke bedi bisini kariui yakni tabuk amo wathok riu hwnjago hwno ang sia aswk o jaga o se mane kaina nai o so chini yang hingke mahai rok kwrwi bwla bagui ang sia norok bai haino hai next vlog o tongma lai phina.